on omakorda siis küll tänasele mängule nad tulid ka mõnes mõttes positiivse noodiga, et nende esiväravaht Mihail Lavrentjev jõudis siiski proovitreeningutel Poolas tagasi ja Lavrentjev on olnud tegelikult üks Kuressaare selle hooaja rekordilise taga nulli hoidmis. Ja mängib sinna Rajaverile, Margus Rajaver siis. Ja nüüd oli siis Märten Pajunurmi ja Märten Pajunur kaotab selle palli ohtlikult ja tuleb ka madal ette sinna ja laseb läbi ja 1-0 on tõsi asi. Ja selle lööb ära siis ei keegi muu kui Aidara, Kassim Aidara ja millise kala pealt tuli tegelikult uskumatu möhlamine. Ja ilmselt sai Lavrentjevit ikka siin liigselt kiidetud ja kui nüüd siin... Hakkas tegelikult juba äärest peale, kus see palli kaotus tuli seal. Aga Lavrentjevil tuli see märk pall läbi näppude ja sellise palli pealt, sellise mängu pealt küll Poola kõrgliigas ega esiliigaski lepingut ei saa. Ja Aidara tõusis nüüd selle väravaga siis oma meeskonna väravalööt edabelisse koos Mitsuyamaga. Ja no saame näha, mis moodi Kuressaare nüüd siin Poola ja lõpus sellest olukorrast toimumas on. Willan. Ja Tomson lükkab palli omadele. Ja hästi läheb nüüd läbi ja on olemas seal Rajaverille võimalus. Tuleb ära vaeta. Ei, kui kiiresti tuleb vastus. Kui kiiresti tuli see vastus ja Kuressaare toimuski. See tuli tõepoolest niigu Kalevi värav oli välk selgest taevast. Nüüd tuli ta veel selgemast taevast. Ja Margus Rajaver, mees, kellest hetkagasi siis jutt oli, kes kahe päeva pärast oma sünnipäeva siin tähistamas kindlasti on, lööb selle värava ära. Ja läks Tokkari muidugi on ka oma roll ikkagi selles väravas selgelt. Vaatame kohe, kuidas käitub ka Tokarev. Tokarev ja on jälle tõrjumas, tuleb ka peale löök. Olukord jätkub tegelikult. Ja on olemas! Ja on olemas! Ja see on lõpuks siis keegi muu kui Kööninge lööb selle 2-1 Kuressaarel ära. Ja nüüd läheb asi vägevaks. Ja loomulikult Stanislav Tokarev. On ikkagi hetkel Stanislav Tokarev. No ja ma ütleks, et terve Kalevi kaitseliin oli praegu seal üks paras Tokarev. See pall käis igal pool seal ära. Üks 4-5 rikosheti oli. Vaatame nüüd kordusest, mis seal täpselt oli. Tokarev kõigepealt klaarib. Siis arvati, et see pall läheb auti. Siis tuleb peale löök Tokarev. No isegi Tokarev korra päästis. Päästis, jah. Tegelikult, et see...